Tulibong ami ekku noi abar. Chandra Hangso babuttun. Ade da sunyonge. Lab pabi noi. Ikkunu te ei bojor te ekkena hoide oi Buddho tirtho jaga dinei. Halloi dega. Te sunye hintu bekkune sunye yo gocche ta nang. Te haje senotte bilinei tar ecche edok din song berelong. Se bepare, ei rejjo bepare. Haodik hoda hobatte bilinei mui hujuli gorong. Te bekkunore good morning. Te muiyo Mui do sedok boi potro yo no porong, age te, agendi yo. Te mui lunge iye dukko police officer, Mizoram police officer. Te ei bepare mottun pottom experience, pottom bar ecchong mui. Te mui bana hobor pange ei Siddhartho grihotyag. Siddhartho, Gautam Buddho, Kapilavastu, ei Niranjana nodi, sedokke boi bejje lega pe lega elo. Ese pe ese di ekka ekka suni suni ei iye te natok gocchon ama Changmagune. Ei sinit pe sinit ekka degeyon. Se bade pe se bade da se pe se agendi amar history ei sakko gurinei je hobor pang nangan sunyong, hintu idokke sakko rajyo amar ei Kapilavastu ei ekka agendi amar boktobbo gune hojeyon, te hojeyon. Amar hidikke gurinei dongso oi jeye, ami hidikke guri dongso oi jeye oi, se bepare hojeyon. Te senotte mui bari dukkito ebong ei iyot ecche je ami punyo hamotte, ei punyo haman gurine guri jedokkani punyo ami orjon gocchi ba mui orjon gocchong, ei se punyo rasi amar ei sakko jatir uddesye bekkunore idu mui somorpon gorongor, share gorongor. Tare jate hono kale, hono obostai jodi, hono obostai jodi tara duge koste thanne oi, ei punyo rasi penei tara jate sugi ok, sugi odok, bekkune sugi sugi thedong, ei kamona gurinei mui mo hodan thum gurilung. Sadhu, sadhu. Iya Munmunu apore ekkana hiju hoda hobatte sei. Indi ejo Munmunu apu. Ekkan diyen hoisa, osubide.